El jaguar simboliza agua, tierra, fuego, aire, que son los 4 elementos. Mira, esta simboliza el sol, se llama Tonatiuh. Y el instrumento en lengua náhuatl, que era la lengua que hablaban aquí, se llama Tlapiscali, que quiere decir instrumento de viento. Tlapiscali. Muchísimas gracias, que sean bienvenidos, que sigan disfrutando. Gracias.